العلي العظيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Para hadirin sidang jamaah, pendengar yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Walau terkadang-kadang geutanyoe selaku hamba-Nya Allah mengakui ataupun tidak, menyadari ataupun tidak, selalu bermaksiat kepada Allah, selalu melakukan perbuatan yang menjadi murkanya Allah. Tetapi Allah yang bersifat Rahman, Allah yang bersifat Rahim, selalu oleh Allah membukakan pintu-pintu keampunan bagi hamba yang mau bertaubat kepada Allah. Seulaweuet meutangké deungon saleuem saban sari tameulakée tameugadée bak Allah, agar senantiasa Allah limpahkan, Allah curahkan kepada sang kekasih-Nya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neupeuseulamat geutanyoe umat dari leumbah-leumbah jahiliyah keu daratan nyang Islamiyah. Salah ma'as salam kepada al sahabat beliau, tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Bak malam nyang mulia nyoe, beuneuturi ilée siapa itu ulama. Karena na lôn ikuti media TikTok lam dua lhée uroe nyoe, sudah ada kelompok-kelompok rum-rum di TikTok untuk mencaci maki alim ulama. Sehingga ada mereka yang mengatakan MPU itu bukan ulama. Maka bak saboh uroe, Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Geutanyong lé Nabi bak Jibril tentang ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu lam kehidupan umat gata dunia dan akhirat. "Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum." Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Ulama adalah gurée nyang na sajan teuh tukang peubleuet mata taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Itanyoe di kawasan gampông Kuta Barat, na gurée nyang hadir teungoh-teungoh keuhidupan tanyoe. Geupeubleuet mata tateuoh ibadat, muamalat, munakahat, jinayat dan laén-laén. Taturi syarat sah faséd rukun ibadah. Tageupahami teuntang akidah keutauhidan nyang beunar. Nyan gurée neuh nyan ulama lam udeb droeneuh. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Bahagia meunyo turi ulama nyan. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim ulama. Uroe nyoe teungoh idoktrin oleh mereka-mereka, apakah Wahabi, tho barangkasoe likot, mereka sedang mendoktrin anak-anak cucu kita lewat media dengan dalil-dalil yang mereka bawa untuk menghantam para ulama. Nyoe hati-hati. Maka beuneuturi lé ulama. Hana, bék neupike ulama beumeucéh meusurban. Bék neupike ulama beumeucéh jenggot nyang teubai. Bék neupike ulama beumeucéh teuroe meureuh-reuh ngon jubah, tidak. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, tapi ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Meunyoe peureulée meusti tapeugah droe teungku, ulama teungku nyan beumeujanggot mandum. Kaméng bhok bina janggot. Beumeusurban awak Banggali, beu raya surban cit ulée. Meujubah di Arab Saudi awak muka kaméng jubah pakai. Teuh neujak haji, neujak umrah, na sesuatu kekurangan bak haji umrah ditempelkan dengan neusie dam. Dam nyan keu kaméng biri-biri nyang meukat nyan jubah pakai. Jubah putéh, reudak mirah, janggot ubé raya. Nyan bék na com jaroe. Bék treuk ya syekh, muah, muah, com jaroe na. Ka ulama nyan. Nyang keujeuet beda that di Arab ngon di Aceh. Di Arab awak muka kaméng meuhi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng muka kaméng. Keujeuet teungku-teungku gurée-gurée bék meurôh lakée meuah. Tanyoe-tanyoe teungku beurapi, beugarang, beuseumangat taeu lé gob. Nyoe tawoe dayah taeu lé gob, gob-gob beu jak u dayah. Meukeuleuh éb hi meunan. Dak na janggot beurapi, bék janggot lagée peureudée trieng meusipreuk hana meu'oh saoh. Bajée murah hana masalah, ija krông murah hana masalah, seutèl warna bacut. Bék taeu teungku teuingat kuéh lapéh. Piah kuneng, bajée pink, ija krông itam, doh bih. Ha, bukan heran neuh peurumoh-peurumoh kamoe teungku, neuseutèl bajée keu teungku bacut. Abi, na lôn umi, ka neusôk bajée, ija krông nyoe neupakée. Ka neupakée bajée, reudak nyoe neupakée. Ha, meunan. Muphom? Meunyoe droe teuoh keu seutèl. Nyan jak pesta, meunyoe ka lom paih jilbab ngon bajée, han jadi-jadi jak. Bukan. Maka cintailah alim, bék roh tanyoe ureuëng caci maki alim. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilanggang. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuhakheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bang. Soe kheun jeueng, ah? Asai mula. Nah, meunyoe meunan, muliakan alim ulama. Leubeh-leubeh lom nyang payah neupeumulia. Gurée nyang peubeuet aneuk na lheueh ba. Nyoe mak ayah deungoe keunoe. Nyan aneuk nyang ka geujok lé Allah saboh dua lhée sajan neuh nyan amanah. Bék neupike droeneuh kamoe teungku-teungku nyang kamoe woe gampông ka na balée, na wajéb kamoe jak peubeuet aneuk droen, piôh hana wajéb. Deungoe paih. Bék mangat mantong ma aneuk tumpom lé u balée, ma aneuk tumpom lé u balée. Nyang wajéb peubeuet aneuk mak ngon yah. Geudeuk ulang. Keunoe ju. Mata keunoe jaroe bak kuéh ju. Nyang wajéb peubeuet aneuk mak ngon, "Murru sabiyya bis salah idza balagha sab'a sinin wa idza balagha asyara fadribu 'alaiha." Perintahkanlah anakmu dengan salat kutika aneuk umu 7 thon. Trok 10 thon han item wajéb poh. Kiban muphom yue seumayang aneuk umu 7 thon, sedangkan dia ndak paham salat. Peurunoe aneuk nyan tata cara sembahyang dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham tentang salat. Trok 10 thon ata tapeurunoe 7 thon meunoe ka jeuet ih. Trok 10 thon óh tayue seumayang han item wajéb poh. Uroe nyoe aneuk ka balek hana pernah neubi ileumé keu aneuk meunyangkot seumayang, hana bi ileumé keu aneuk meunyangkot akidah tauhid, itikeuet 50. Hana peuturi akhlak keu aneuk meunyangkot tasawuf. Tanyoe ureuëng chik han glah takue ngon nuraka Allah. Timoh peutanyaan teungku, pakri teuma kamoe nyoe nyang hana muphom? Kon hana kamoe peurunoe aneuk sibandua ngon lakoe lôn hana muphom. Lôn peurumoh la ra'du, lakoe lôn wa barku. Reudok han meuteupeue kilat leubeh lom. tanyoe hana muphom, nak glah desya ngon Allah, mita balée-balée lakée bantu gurée, neupeubeuet aneuëk lôn, nak glah lôn ngon nuraka Allah. Meunyoe meunan, cuba taseumiké malam nyoe. Andai kata hana lé gurée aléh ba lam gampông, hana lé soe seumeubeuet aléh ba, hana lé soe seumeubeuet ilmu-ilmu dasar keupada aneuëk-aneuëk tanyoe, lôn tanyong na pat tajak jok beuet aneuëk? Watée hana pat tajak jok beuet aneuëk, tanyoe ureuëng syiek na desya ngon Allah. Watée desya ngon Allah, ancamannya maka deungon na balée aléh ba, na pat tajak jok beuet aneuëk, glah tanyoe ngon Allah. Na meuyum gurée aléh ba. Na meuyum gurée aléh ba. Na tom neuboh yum. Pat tajok. 15.000 péng buleuen meuntreuk-treuk ka 3 thon. Yah ék lôn seumiké, péng buleuen 15.000 hana péng. Jajan tieb malam 10.000 na péng. Ha ék ke. Tapi kan ureuëng gampông nyoe, gampông nyoe insya Allah saban cit. Nyan mak geujeuet bék beungéh-beungéh keu gurée aléh ba. Na geujutiet aneuëk, geugitok aneuëk, bék beungéh. Bék beungéh. I kamoe meuhadapi aneuëk miet cong balée kon sidroe mak, trok 30 soe balée. Reutak ateueh, ya, reutak dang-dang nyan, neungieng keudeh yue. Ya, reutak nyan kon ureuëng nyan. Bodrek ubat sakét ulée. Reumbang na peugah reumbong lam punyueng, a na peugah zai deungoe. Sahe sidroe kadang beuet. Alé dibari a, alé dibari i, dibari u, a, i, u, ka iem. Pakon ka iem? Peugah sigoe bunoe. Boh keulam, ayo keu keudua ka reudok. Ba dibari ba. Ba dibari bi. Ba ko bari bu. Ba, bi, bu. Ada nyang peugah klik sapa? Aku nyulam. Enta dibari ta, bi, bi klik. Tatampa meuninggai. Tapeutengah jih musoh likot, "Teungku, peue? Riki glik-glik lôn." "Bék mayang, Teungku, ha. Neu lé azka cok Quran lôn." "Teungku, neu lé, peue? Si Hanif geuti neukreh lôn." Ka mangat aku, ék that. Meutuan inong, "Teungku, peue intan?" Lakée ié aku. Hau patéh. Cru jak imon. Lé tok ié weng-weng kran. Patah kran cru bulut balée. Cong balée, makan bulut, rubah aku. Hai weng-weng kran manoe. Malam teungoh jak beuet lam. Teungku sakét ié. Buklang ka peungeut lôn. Hau patéh, beutôi, citoh plak itu. Na neujak droe ni arah balée. Buka. I kamoe saboh balée 30 droe na miet, bék kamoe droe na ju. Na aneuk saboh gai. Dua boh. Neutham sigoe dua goe lhée goe ngon abah bék kam én abée aneuk mamak hék rah bajée. Sigoe dua goe lhée goe keupeuet goe ngon babah peungon jaroe. Neuseuôt ngon babah peungon jaroe. Aneuk droe dumpeue droe neuhamil keudroe neupeulahé keudroe neubi bu neupeurayeuk keudroe aneuk kutanyong. Tée beungéh neupoh ban. Meudum aneuk droe tumbok mai kamoe nyang ka aneuk peumeuduek lam. Nya, meunan, nan deungoe, nyang ka jeuet boh yum gurée aléh. Kata-kata takdim penghormatan yang sangat lambung. Segenap alim ulama, abu, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, majlis taklim yang na di Kuta Barat dan sekitarnya, penghormatan takdim Teungku Mukim, Teungku Keuchik, imum gampông, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, juga penghormatan tanyoe kepada tokoh tanyoe nyang ban mantong menyampaikan kata sambutan, dan beliau juga kepala dinas syariat, dan juga penghormatan kepada Kari Teungku Said nyang ban mantong melantunkan ayat suci Al-Quran yang suaranya merdu padahai tinggai geureugok, dan juga penghormatan takzim keu protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan, juga penghormatan takzim kepada operator sound system. Alhamdulillah, suara sound mangat dan ka jeuet meunan, bék neuweng-weng lé, bék neuglek-glek lé ka paih. Eunteuk lheueh dakwah neumat lom, nyan ka jeuet neuistirahat jok na bupu. Ha, lôn mak insya Allah ngon ureuëng sound syara lôn. Ha, mak gobnyan ngon mak lôn saléng meujak-jak. Mak lôn geujak keudroe, mak gobnyan geujak keudroe. Buka lah. Malam nyoe dakwah lam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Nyoe bék neubeudôh-beudôh neuwoe, dua droe neuwoe meuhi yue-yue ureuëng. Sabab ka ramé neuthat. Nyoe pih ka abéh ramé. Teuma na meusalah ngon dit ureuëng hana. Lôn pernah lôn pidato di gampông Lam Kubu. Kon jeulaih. Lam Kubu, manyét mandum hana ureuëng. Trok lôn keunan itôh ujeuen. Teungoh pajoh bu brom ujeuen, pirang ujeuen maté lampu, hu lampu itôh ujeuen, tatasok muta-muta awak jih. Lheueh buet poh 10 lakée idin teubiet dari jalan Banda Aceh, simpang Lembah Seulawah, ék u bateuh 6 kilo. Teungoh lôn woe kira-kira 3 kilo lôn treun geutelepon, "Gurée, lampu ka hu, ujeuen ka pirang," neugisa lom. Bunoe ka lheueh cok gaji buta, bunoe seudeukah pri, bunoe cok bunoe. Gisa lom. Ceuramah treuk ék lôn poh 11 lewat 5 nan. Lôn pidato, sambilan lôn pidato, lôn bileueng-bileueng ureuëng. Na ureuëng 32 droe siok pasang-pasang thon. Alhamdulillah, poh 11 lôn ék, poh 1 lôn treun. Teuma malam nyoe dub ngon ramé ureuëng poh-poh 3 tawoe kan ka jeuet. Ha, ka tinggai ron kak woe lôn. Bukai lé. Ayah lakée meuáh, kadang-kadang lôn ureuëng muda bahasa hana sopan. Dakwah di akhir zaman bagaikan tapeuab bu keu ureuëng. Neuundang lôn beurijia tujuan jak peuab bu, tapi han teuôt bu meuhana kuah. Payah boh kuah, payah wiek keureupuk na teuôt bu. Putra kuah, putra keureupuk nyang tuha-tuha muphom keudroe. Bukai lé. Ureuëng syik lôn pendengar yang dimuliakan Allah, walau di likot jadwal acara agenda menyambut Ramadan, tapi lhée buleuen nyoe tacok keusimpulan. Lhée boh buleuen bergandengan, Rajab, Syakban, dan Ramadan. Di saat kita berbicara tentang Rajab, terlintas di pikiran kita satu malam yang geupeunan malam Isra dan Mi'raj. Watée tapeugah nisfu Syakban, na saboh malam geupeunan malam nisfu. Watée tapeugah Ramadan, yang dinanti-nantikan adalah ibadah bak saboh buleuen, bak saboh malam, malam Lailatul Qadar. Meuceukat keu dakwah di Aceh hana putôh-putôh dakwah. Hai lôn ureuëng jak dakwah. Maulid 4 buleuen hana habéh dakwah. Gohlom habéh maulid ka geuagendakan keu Rajab. Rajab belum berlalu ka agenda Syakban menyambut Ramadan. Syakban belum berlalu sudah diagendakan jadwal tiap malam tarawih ceramah. Ramadan gohlom meudeuh aneuk buleuen pih ka na agenda dakwah halal bihalal. Artinya apa? Tanyoe ureuëng Islam, tanyoe ureuëng Aceh, dakwah nyan memang pakaian droe. Jak beuet nyan pakaian ureuëng Islam, deungoe dakwah nyan pakaian ureuëng Islam. Diikuti tausiah-tausiah, zikir-zikir, itu pakaiannya orang, teuma dikala na ureuëng Islam hana galak lé keu pakaian droe, tanda ureuëng Islam nyan ka berbahaya. Bék ilée, Umi. Na eungkot hana galak keu ié. Neudrop eungkot lam laôt, neutiek lam bot na igrop-grop. Óh neutiek lam ié na seunang. Teuma kutanyong balek, na eungkot hana galak keu ié? Na, eungkot masen. Pakon eungkot masen hana galak keu ié? Eungkot ka, soe kheun manoe? Eungkot ka maté. Artinya apa? Até nyang maté han teurimong lé agama. Nyang keujeuet salah saboh penyebab maté até, 40 uroe hana tersentuh tuboh tanyoe ngon majlis ilmu, maka até neutôb, seumaken beuho tuboh nyan maksiat keu Allah. 40 uroe tuboh tanyoe hana tersentuh dengan ilmu bimbingan guru, maka tuboh nyan seumaken beurani bermaksiat. Kenapa? Até teutôb rapat. Meunyoe meunan, nyoe malam nyoe tanyoe bék sampai jeuet keu eungkot masen. Artinya, deungoe dakwah sampai habéh. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia, kesimpulan lam bulan Rajab Isra Mi'raj. Bermacam-macam fenomena yang Nabi kalon dalam perjalanan Nabi Isra dan Mi'raj. Di antara laén, nyoe payah lôn peugah teuntang alam uroe nyoe. Nabi neukalon sidroe ureuëng inong tuha, dubna tuha meunyoe bahasa kamoe Pidie Jaya, tuha utok yok-yok. Kiban teungku tuha utok yok-yok, tée geujak le meuyok ngon meugrak langkah. Meunyoe geuduek geupeudong teuôt meusapat lhée boh ulée. Ulée bateuh ngon ulée teuôt ka seunteuet, nyan dubnan tuha. Tapi pakaiannya begitu mewah, perhiasannya begitu indah. Siapa saja yang melihatnya terlena, terpesona dengan pakaian mewahnya, dengan perhiasan indahnya, sehingga mereka lupa akan usia perempuan tersebut. Nabi geutanyong bak Jibril, "Jibril, apa tamsil itu, Jibril?" Jibril menjawab, "Muhammad, nyan kheueh tamsil umu donya. Seumaken tuha donya, seumaken donya dibaluti oleh bermacam corak-corak keindahan." Kira-kira ka teujadi peue gohlom? Na meuhi lagak donya kah? Takaji nyoe. Lôn baca lewat bacaan alam. Bèk nyang kitab teuh halaman padum. Bacaan alam, tanyoe uroe nyoe sedang didakwah oleh beberapa F. Yang pertama, dakwah dunia kepada kita, F pertama, fashion, gaya. Yang penting gaya, keu mutang leumui 18 itu. Nyoe tanyoe asai teubiet u keudè beuna hi ka jeuet. Bajèe bubu merek gaya, ya masya Allah. Teuta eu gaya cocok iduek peurumoh sekda. Teutrok u Kuta Barat meukeunong sekdeh hana soe tueng. Rab teubiet jak pesta pih takheun keu kakak nyan, masya Allah, tabarakallah, subhanallah. Ta-eu ucong lakoe, innalillah. Gaya fashion. Aneuk muda juga hari ini sedang merak-meraknya fashion mereka apa? Fashion celana pendek. Meunyoe beureukat ayah-ayah tanyoe, abang tanyoe na geupakèk luweue puntông, luweue li geukoh, paih ngon teuôt. Uroe nyoe kai meukat khusus luweue puntông di ateueh teuôt, sipaleuet di ateueh teuôt. Nyoe lôn peugah bacut malam nyoe bahaya sôk luweue puntông sabe-sabe agam tameuduek-duek. Bak boh fa ureueng agam na dua krek urat. Yang urat nyan akan mengangkat birahi, jangankan lawan jenis, sejenis pun terangkat birahinya. Ini penyebab terjadi homoseksual. Hati-hati. Dan bèk anggap remeh, hon muda kan. Gadoh ya kau. Oi, oi. Aneuk muda peugah dakwah geuduek sampai meunggong. Ah, jadi sampai peugah dakwah gob. Droe tan. Ka hana tajak beuet di minggu, deungoe dakwah di zon tiga ka jeuet. Nyan sôk luweue puntông bèk na anggap remeh, Umi. Bèk anggap remeh. Maksiat terbagi dua. Deungoe beugèt. Yang pertama, maksiat privat dia dengan Allah. Yang kedua, maksiat yang diudhiratkan kepada umat. Karena tafa-fa ideh, gara-gara maksiat geubi malapeta, gara-gara maksiat geubi banjir, gara-gara maksiat geubi, nyan maksiat teuh nyang keunong teumandum. Maksiat yang privat tersembunyi pribadi dia ngon Allah, maksiat nyan tok keu jih geubi bala. Lôn boh contoh, sidroe aneuk muda iboking lonte. Hana iteupeue lé gob, hana ipeudeuh bak gob. Tok jih teupeue ngon sinong nyan dan Allah. Itu privat dia ngon Allah. Inoe na maksiat nyang taanggap remeh, padahai rayeuk. Sôk luweue puntông, wét-wét di Kuta Barat. Nyan luweue puntông nyan maksiat, ipeulahé maksiat nyan keu umat. Umat berdiam, baik umat yang punya kekuasaan atau umat yang dak punya kekuasaan. Pak geuchik nonton luweue puntông jih, teungku imum geukalon jih luweue puntông, masyarakat Kuta Barat semua menonton dia pakai celana pendek, dak ada satu pun yang melarang, oh geubi banjir, angkeu lagèe baroesa. Muphom? Bèk anggap remeh. Man teungku maén bola di lapangan saban cit. Bak lôn na kitab Fatawi Abuya Mudawali. Tertulis lam kitab Fatawi Abuya, nonton bola secara mutlak jeuet keu hareuem apabila yang pertama sôk luweue puntông, yang kedua meninggalkan solat. Jak nonton gob maén bola, luweue puntông gob maén bola isôk, hana ipakèk luweue legging, teuôt deuh hareuem, walau nyang nonton nyan teungku. Jeulaih? Jeulaih? Ke ya. 12 thôn teupeu gak beuet, 15 thôn bak lapangan bola, tangak inan. Peugah lé umat hai patéh lôn, pandai patéh mai teuh doh thèe roh teuh. Nyoe lakèe meu'ah, hana paih dupak ndeuk yub. Ya, ngku. Coba perbaiki sama-sama uroe nyoe. Jeuet, mula Islam dak melarang kita olahraga, tapi jaga norma-norma agama. Bék anggap lemeh lôn peuntông. Bék nyang na deuh siat ni inong thok lôn keutat tok-tok. Ya ureueng agam thok lôn peuntông, kon bermakna abak lôn kudukung ureueng inong thok lôn keutat, preh that treuk keunoe. Nan deungoe mi? Meunyoe meunan pakon uroe nyoe, awak nyoe beuhe laju-laju, karena hana soe peugah-peugah, dan hana soe tham-tham. Maka dikala perbuatan yang salah banyak yang kerjakan, dak ada yang melarang, satu saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Kejadian beberapa tahun yang lalu di Kota Lhokseumawe. Peue kejadian? Beudôh tim WH Satpol PP grebek kafe-kafe yang nongkrong laki-laki perempuan. Di saat geugrebek, iteunak Satpol PP. Peue ikheun, "Peue jeuet na urusan buet lôn? Na kumeuzina lôn inoe. Meukuduek-duek keudroe keudua, pakon na kupeugah-peugah sapeue." Ipike lé jih duek-duek dua nyan jeuet. Padahai meulanggai ngon syariat. Pakon ipike jeuet? Karena hana soe tham-tham dari barokon. Ilôn pat mantong lôn khutubah Jumat, lôn dakwah, lôn peugah, ada WH Satpol PP paling tidak seminggu sekali bikin razia. Peue razia? Bajée keutat, lôn keutat, peue laén, itu peue lé aneuk tanyoe bahwa itu ndak boleh, bahwa itu ndak boleh. Pakon? Karena jih hana item jak beuet lé. Na jeulaih? Oh, beujeulaih. Jadi teungoh watée hana-hana beuet, hana-hana beuet teungoh meuramah aju ujong-ujong. Gara-gara hana beuet teungoh watée galak keu agama meulamu, ka hana pat-pat jeuet keu panutan. Lagée Jawa, ka bak makoli-makoli jih. Sampai nyang ôk nyan, "Saya bisa memerintahkan Jibril." Ya, uleh aku pikir, dub nan ureueng Jawa, geupatéh. Jih peurintah malaikat peungawang neuraka, weh peugah em. Nam bom. Ka ureueng syiek nyoe dakwah santai meulayu, trok target baca doa, wow. Kursi pi pamangat adu kursi pri. Peue mangat that mita kursi. Saboh kursi beuna péng 500 juta paléng ubit. Mak ampok. Buka ilée, bék meusipak ulée ateueng gob, bék na meugatai. Ureueng chik lôn nyang dimuliakan Allah, ka nyang peurtama fashion. Tanyoe ureueng inong peue teuma fashion uroe nyoe. Fashion ureueng inong uroe nyoe pakai jilbab selendang lagée nyoe nah. Lheueh pakai hana peukab ngon got. Lheueh sawak, peupo blah uneun keunoe ucong wie, wie ucong uneun. Beureutoh bireuen tajak. Nyoe teubuka aurat deuh dada teuhah. Maka ureueng inong pakai jilbab nyang beutôi, peutreun seulingkar dada. Lôn peugah cara tôb aurat ureueng inong, teurimong. Hana payah le-le that tôb hék na mantong. Wapeue neutôb dong ka man. Wapeue. Wapeue. Dua peue. Nyang peurtama neutôb warna aurat. Bék pakai bajée lipéh. Nyang keudua neutôb beuntuk aurat. Kiban beuntuk aurat, lengkak-lengkok tuboh bék nampak. Bahasa gata kamoe meurdu nak gak muphom laju. Nyang meucindot bék deuh cindot, nyang lhok bék deuh pui gob na lhok ka bék. Meunyoe bak lhok mantong deuh lhok, bak meucindot mantong deuh cindot, kalau ukheun tôb aurat. Nyan 'oh na kupeugah, na payah pacéh lom. Maka lakoe-lakoe kontrol aurat peurumoh. Ayah-ayah kontrol aurat aneuk. Ho ayak nang? Jak u bireuen, gantau. Walau trok keudeh teuk isuet lam rok nyan, nyan hana urusan tanyoe lé. Wajéb. Meunan silakoe, ho kajak. Jak teubiet ayah, gantau. Nyan lakoe nyang mantap. Adong lakoe bagi yusok. Nyan keu meutuah, nyang keujeuet perbaiki. Uroe nyoe bak mengikuti gaya yang berkembang di alam uroe nyoe di dunia, maka terjerumus kita dalam dosa yang neupeuhareuem lé Allah. Meunyoe gohlom tsunami, aneuk inong sôk luweue li seumpet uyueb, uroe nyoe ka luweue li lé luweue ija. Luweue ija seumpet raya uyueb lagée luweue Arafik. Dalam gampông cukôp ramé ka ureueng sôk pakon, hana soe peugah-peugah lé. Gampông lôn tuan deh meurdu Pangwa, awai-awai ramé that ureueng jak u Jakarta. Nyan teuguwoe Jakarta geutreun moto, ka ipreh isyara geupakèk jakrong woe rumoh. Pakon takot ikheun, "Euk, barang Medan ka iwoe." Na soe kheun-kheun jameun. Uroe nyoe hana soe kheun-kheun lé, bit takheun inggik-inggik urusan. Na habéh péng ma kah? Ha, tapi kon awak inoe, meunyoe awak Lubuk, insya Allah gét-gét peugah haba. Sebab nyang gasa-gasa keu awak Pidie, ya. Nyan bi lôn tuan. Na muphom mi? Nyang keujeuet ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, bukan dak boleh fashion, boleh, selama hana meulanggeh ngon syari. Le reuloh ureuëng bak peuturot heuet, beutôi peue salah? Keunae kheun-kheun bak lagu. Peuturot hawa nafsu, teungku hana habéh-habéh, peureuséh lagée tameubileueng angka, sa dua lhée peuet limong, nam sampoe 100, han putôh-putôh teungku an kiamat donya. Yoh masa jeuet keu kuli, adak dibi jeuet keu mandong, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Yoh masa goh na gaji, adak dibi beujeuet keu guru, lheueh nyan hai teungku hawa laén lom. Peuturot hawa nafsu. Reuloh tanyoe sibak lét nyan. Anco mak, teudong utang di mana-mana nafsu, sehingga menghalalkan segala cara demi tujuan terca. Hana yo geulée keu neuraka nyan, geuteupeue sogok menyogok nyan desya, han tem yo lé, karena nafsu dunia lam tangkorak. Hana yo lé geucumucu, hana yo lé geumukat sabé, hana yo lé geumeuzina demi nak na péng. Pakon lam tangkorak mencintai dunia. Kiban Nabi peugah, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb pandangan batin lé Allah untuk nanggroe akhi. Dah contoh. Nyoe lôn kali nyoe keuneuk maju keupada DPRK Bireuen. Lôn meukeureumpok duek kursi parlemen kali nyoe. Abéh ubé abéh, meunyoe peureulée nyan awak-awak peunjaga TPS kubloe mandum uroe ha nyan sijuta sapo kujok péng. Padahai geuteupeue rasyi wal murtasyi finnar, sogok teurimong sogok asoe neuraka. Pakon han tem yo geulée hijabun anil akhirah. Geutôb pandangan batin jih keu akhirat. Pakon? Terlalu mencintai dunia. Aneuk muda nyang na i Kuta Barat han ék diudeb lé gasien jih. Hawa beukaya, taiduek bak keudè kupi ngon-ngon taipeuduek HP, beuhi HP. Paleng hana nyang agam-agam S25 Ultra. Atoi bateuh nyan lom beuhi abang da. HP lagée kulkas dua pintoe, Z Fold. Rukok beulhée goe limong, hanjeuet meusa dua lhée, Samsu beulhée goe limong cit. Taiduek beu ék bayeue ié mandum, moto beu ék moto hai-hai, Rubicon, Pajero, péng meureutôh juta saja ni. Sehingga awak-awak taiduek ikheun keu jih ureuëng hebat. Ibuta ulée sampai-sampai meukat sabé. Iteupeue meukat sabé nyan desya. Pakon hana yo keu lé keu desya. Tangkorak ingin menjadi orang hebat pada pandangan dunia. Aneuk-aneuk dara tanyoe han ék iudeb lé gasien, tajak intat aneuk dara kuliah u Lhok Seumawé, u Banda Aceh, ho taintat, iudeb ngon-ngon jih ideh. 5 buleuen, 6 buleuen tinggai bak kos ék dimeuudeb bak saboh malam, ijak ngon-ngon jih, ngon jih bajée bermerek ipakée, HP iPhone 15 u bateuh, ijih watée ipakée Oppo jameun. Taih ngon bermerek, lip ngon bermerek, duek bak kafe-kafe teuh malam, uang teman-temannya banyak, dia ndak punya uang. Akhirnya, roh imeulonte demi nak na péng. Nyoe ka jeuet keu rahasia umum, meunyoe pike hana. Nyang ka geudrop-drop lé Bunda Eliza baroesa pane awak dum. Aneuk tanyoe cit. Aneuk ureuëng Aceh Serambi Mekah. Geutanyong lé Bunda Eliza, "Kenapa sampai terjerumus dalam prostitusi online?" Peue jaweueb, "Kami Bunda butuh uang. Orang tua kami miskin. Watée ban bai teubiet iPhone 16, kamoe hawa keu iPhone 16 nyan. Rupanya untuk na péng bloe iPhone 16, payah bloe iPhone awai lé." Ini kejadian di bumi Serambi Mekah yang kita hafal-hafal syariat Islam. Tapi peue teuma kejadian? Nyoe Teungku meutuah, maka reuloh tanyoe gara-gara peuturot hawa nafsu. Geutamah Nabi, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyil qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah geupeuudeb até nyang ka mati. Mak, bak taduek teuingat, ya Allah, 1000 rupiah ata hareuem neupeusoalkan, ya Allah. Jangankan lôn seuôt ata hareuem singoh uroe akhirat, Ata haleue han ék lôn tanggong, lôn peugah ceurita saboh, én deungoe. Ata han ék pih deungoe ju. Mak kalon dak salah masa Nabi Allah Musa. Meunyoe kon Musa, Nabi Isa lah. Na sidroe ureuëng kaya meuninggai aneuëk. Han ilée geuseumiyueb aneuëk meunyoe gohlom na soe jaga kubu. Geupeugah teupeuman, "Peunguman! Ubena ureuëng gampông Kuta Barat, soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, sipeureulhée hareuta lôn, lôn bi keu ureuëng jaga." Na hareuta 15 miliar, 5 miliar geubi péng keu ureuëng tem jaga kubu 40 uroe, man soe han tem? Bubena ureuëng peunoh rumoh gaya ijak. Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga, neubi lôn jaga. Seuôt nyan hôi lé. Jaga kubu aneuëk lôn kon ateueh kubu, pat cit lam kubu. Lheueh peuéh manyét duek sampéng kumiet manyét, artinya dua boh kubu payah kueh. Saboh peuéh manyét, saboh keu ureuëng duek. Iseuôt ureuëng gampông, pat jaga, lam kubu, jaga keudroe neuh. Bubena ureuëng gampông jak woe mandum, meutinggai teuk ureuëng gasien. I ureuëng gasien nyan hareuta dua krek sagai, taloe ngon galang. Inoe peue ikheun gurée galang, peupaci, peukampak. Paci, ya. Kana tajak u Pidie, kampak, tajak u Banda Aceh, ka galang lom. Tajak u Meulaboh, paci, tajak u Selatan, ka pathoh. Ha, laén-laén nan. Jadi geukheun lé gobnyan, "Bah lôn jaga kubu, han ék lôn ék u glé lé, lôn koh-koh kayée." Peuduek kubu dua boh, nyoe saboh peuéh manyét, saboh keu ureuëng duek jaga kubu. Teunyata malam peurtama geujak Mungkar Nangkir, kon bak manyét, bak ureuëng udeb geujak. Geukheun gobnyan, "Ho malaikat, ipat manyét, ka pasti kah aju ilée." Jih teupiké. Tanyong teuk, "Man rabbuka, man nabiyuka, man imamuka, man ikhwanuka, man kiblatuka?" Mampu dia menjawab. Artinya gasien-gasien taat. Tanyong keudua, "Pane péng ka bloe baji?" Ka meulai. Lheueh na paci ho kaba, koh kayée, supoh kayée ka koh. Ya. Nyang koh-koh kayée, tanyong, tanyong. Nyang kayée nyang item ursa ru itu, ha? Nyan na ureuëng koh. Mah mungken sare dak meunai jak ih hana ikoh lagée nyang kayée. Geutanyong, supoh kayée ka koh, sehingga persoalan paci mantong gohlom taloe hampir 30 malam. Gohlom taloe, geuteungoh geuh awon. Geutanyong lé po rumoh hon jak, wak oh. Man ka neujaga 10 malam teuk nak lôn bi péng, nyang ka kujaga nyan pre. Hana payah bayeue, nyan galang lôn, taloe lôn cok keudroe. Han ék geutanggong jaweueb di hadapan Allah. Dum ata haleue han sanggob, apalagi ata ha, na deungoe mi? Na deungoe. Oh, neuh udeb lagée na droe, lagée haba ureuëng jameun, jak balaku linggang, pinggang balaku ngui, balaku tuboh, pajoh balaku kupu. Tapaksa keuadaan bak deumi na Honda ka kredit. Nyan kredit nyan kon teunang pikeran neuh. Mumang neuh. Nya kan? Uroe nyoe cok péng riba, cok péng simpan pinjam lam gampông, bék ilée na itamong péng simpan pinjam keunoe. Simpan pinjam rentenir bank keliling nyang ijak-jak ngon Honda Revo itam teuh uroe. Na itamong? Hana? Alhamdulillah. Ban saboh Aceh lôn jak dakwah baru malam nyoe hana. Nyan neupeutheun. Nan deungoe. Bék meu'en riba, geulaknat lé Rasulullah. Lam kitab Tahrir jilid keudua bab-bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureuëng pajoh riba, muwakil riba, saksi riba, tukang tuléh-tuléh riba. Ureuëng cok, ureuëng intat, saksi, tukang tuléh, saban keunong laknat bak Rasul. Kiban muphom laknat Rasul? Dibenci kita sebagai umat Nabi Muhammad. Lé nyang pakon neucok umi, hana pat keu nyang laén. Mak, hana peudeh Aceh. Peudeh that jameun yoh masa konflik, nyoe bukon? Ci seuôt mak, soe mangat neuudeb masa konflik ngon uroe nyoe? Mangat uroe, lam konflik lakoe hana beubaih geumita péng, beutôi? Geujak u lampôh beungoh lagak muka, geuwoe cok uroe patah idong. Pulang 2002, 2003, deungon darurat militer, tim raider lam gampông wét-wét. Hab lakoe woe lampôh poh 2, tim operasi tamong, ma bahasa Indonesia lakoe tanyong murit nyan, "Dari mana, Pak?" "Dari lampus, Pak." "Apa itu di karung? Coba buka." Ha, buka, rupanya pisang ayam. Ikheun tentara, "Wah, besar kali pisangnya." Toh lakoe tanyong, "Pisangnya nggak besar, Pak. Kepalamunya besar." Ipike tentara ulée tentara, hai ulée mu pisang. Pai beuduek patah beuduek. Lam konflik tanyoe hana beubaih tameujak-jak ikoh-koh kayée, peulok na lubue bateue taneuk jak busot keudéh awé geutah. Busot. Geutah-geutah mawé hantom tajak. Pakon aneuk beudé rot thong luweut dipo. Deungon bak daud. Ri nunggu. Ata awak agam laén su teuntra, laén su teuntra M16 pakai. Ibalah lé awak agam ngon AK-47. Ipeuduek ngon minimi. Ibalah lé awak gampông nyoe tisyau. Maka meunan tu budé ié meunan meusu. Nyang keuneuk peugah putra, dub nan phét udeb hana ureuëng maté deuk di Aceh nyoe bukon. Uroe nyoe lapangan keureuja ka na, pakon hana takeureuja lagée-lagée na, keupeue tameugantung bak riba. Lôn peugah salah saboh program kafé untuk peuhanco Islam, yaksibuna lahum ghaira taatillah. Ipeugét saboh program lé kafé kon bak buet taat keupada Allah. Salah saboh nyan, nyan riba. Watée ureuëng gampông ka abéh pajoh riba, punoh lam tuboh ngon ata hareuem, maka tuboh nyan maken geuhon bak ibadah. Han mustahil singoh. Ureuëng han item jak deungoe dakwah lé, ureuëng han item seumayang lé, ureuëng han item jak beuet lé, pakon lam tuboh punoh deungon ata hareuem. Nan deungoe Umi, beuh ka lôn tanyong bak Umi. Umi nyang na i gampông Kuta Barat, tolong jawab dengan jujur agar nggak ada dusta di antara kita. Mak, na pengen bahagia? Ubit dak suwoe. Na pengen bahagia? Bahagia yang kita harapkan bahagia dalam konteks tasawuf. Meunyoe pengen bahagia, mulai uroe nyoe neumeuudeb bék lé lagée gob udeb beulagée droe. Meunyoe mantong neuudeb beulagée gob, teutap han item bahagia. Karena nyang geukheun ureuëng bahagia, meunyoe pengen bahagia, konsep bék ôk sagai. Nyang na HP tuléh bak status WA, na ileumèe keu gob. Bahagia bukan terletak pada pandangan mata, bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Watée até ka iteurimong putra nyang Allah berikan, di situlah datang kebahagiaan. Hana patéh lôn boh contoh. That jai contoh meunyoe. Nyan peue rumoh kan? Rumoh. Neuduek bak traih rumoh seupôt ngon lakoe neuh, ngon suami neuh, dang-dang meugreb. Poh 5.30, lakoe teuk rukok, piep kupi, droeneuh jép kupi. Duek peugah-peugah haba. Plak lewat ureuëng gampông geuteubiet seupôt geuamé ngon lakoe. Nmax lom. Ikak nyan geuduek likot lakoe jaroe bak boh fa. Keueng bak bahô geusawak, meunan geusawak. Neukheun droe bak ayah suami, "Hai ayah, hai neu-eu kak jih, kiban bahagia, tiep seupôt geuamé ngon lakoe geuh, kon lagée droeneuh saho hana balong." Bagi tanyoe ureuëng jak maén nyan bahagi. Rupanya ureuëng icong Honda nyan ingieng ucong tanyoe cit hai gurée. Ikheun bak inong likot, "Dek, na lôn bang." Ka eu awak jih. Bak traih rumoh iduek bahagia, kon lagée kah tiep uroe bak jak. Nyang icong Honda sang-sang bahagia lagée bak teras, nyang bak teras sang-sang bahagia lagée icong Hon. Beudôh droeneuh jak pajoh mi u gurugok, jak pajoh mi u keudè matang. Sagoe nyoe droeneuh duek, sagoe jih gob duek, igoe pajoh mi ngon lakoe, droeneuh pih ngon lakoe, cara pajoh beda-beda. I awak jih saléng peuap-peuap. I lakoe peuap peurumoh, peurumoh, i deungon lé droeneuh meuet-meuet atau anu. Neukheun bak ayah, "Ayah, mama pengen kayak itu." Ha, neukheun anu. Pakon ureuëng nyan sang-sang bahagi. Rupanya 'oh tasurvei, pakon imeupeuap-peuap mi, rupanya gurée, baroe leuho imeurujuk keu taleuek dua. Baroe imeurujuk taleuek dua, sang keu bahagia kon. Nyang keujeuet bahagia kon bak gob bak. Nyang keujeuet mulai uroe nyoe udeb beulagée droe bék lagée. Teuh uroe tasimak ureuëng inong teutap lagée gob. Geupeugah geuduek ngon kak ni, "Ikah ni mangat lakoe kah." Ha, ka mangat lakoe kah. Lakoe droe hana paih, nyang paih lakoe gob. Aci peue paih lakoe droe mandum paih. Sabab watée meusibunoe, ilôn hawa lakoe lagée lam seugar. Plak na meukeue lam seugar ka hawa lagée aqua. Nyang lagée droe teuh pakon hana meusyukuri nikmat nyang Allah beri. Ah, mulai uroe nyoe syukuri nikmat nan deungoe. Bék bosan-bosan teuka sien. Bék yo nung. Bah susah donya keudeh daripada susah akhirat. Leubeh gét susah siat daripada susah donya siat susah. Plak maté ka abéh susah. Nyang yo teuh susah akhirat. Meunyoe meunan mak bah gasien keudeh, na gét ureuëng gasien. Nabi hana geumeudoa droe kaya, geumeudoa "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ya Allah, neupeuudeb lôn beumiskin, neupeumaté lôn, neubangkét lôn bersama orang miskin, neupeutamong lam syurga bersama orang. Geutanyong lé Fatimah, "Ayah, pakon ayah meudoa droe beumiskin?" Geuseuôt Nabi, "Aneuk, 60 thon awai tamong syurga ureuëng gasien dibandeng ngon ureuëng ka." Na hayeue ureuëng gasien? Na hayeue ureuëng gasien? Na hebat ureuëng gasien? Na mulia ureuëng gasien? Na hawa beugasien? Hana. Meunyoe meunan peue teuma keuneuk peugah tanyoe lam udeb bék mentang-mentang kaya sombong. Inan perlu ilmu tauhid. Yang kaya itu siapa? Pakon takheun Allah kaya? Karena bak Allah hana iduek gasien. Itanyoe di Kuta Barat na ureuëng kaya. Na, pakon kaya? Dua hal. Kaya tanyoe item karena ka iwéh gasien, jameun gasien jinoe ka trok kaya. Item kaya tanyoe dang-dang preh gasien. Karena kaya itu milik Allah yang baqa, bak insan hana baqa kaya. Meunyoe meunan kaya tanyoe pakon kaya? Karena ka iwéh gasien trok kaya. Adakala kaya tanyoe dang-dang trok. Bak Allah pakon kaya? Cit tan iduek gasien bak Allah. Muphom? Nyoe kon, ban ka kaya bacut ka sombong. Watée gohlom na moto meudoa klik, "Ya Allah, neubi keu lôn beuék lôn bloe moto, ya Allah. Lôn bantu ureuëng lingka watée lakée moto nyan," peue janji. Plak na moto, ya intat intu keudeh u Panton. Awak gampông hana moto ngon ijak peuék moto droe tujoh droe. Watée woe ka lakée ongkoh. Mangkam paléh. Bék meunan akai. Nyang keujeuet nyang kaya bék som. Hana soe kheun kaya meunyoe hana ureuëng ga. Hana soe kheun cantik meunyoe hana orang je. Hana soe kheun tanyoe putéh meunyoe hana ureuëng itam. Tak pernah ada siang tanpa ma. Hana si mancong tanpa si pé. Ha, maka bék sok ke. Lôn kalon lam gampông nyang lagak sabe-sabe lagak, meungon nyang boneng sabe-sabe boneng. Pakon Allah geupeugét kaya gasien putéh itam paneuk panyang tumbon pijuet, tanda kita saling membutuh. Kana geukheun-kheun lé Rhoma Irama jameun. Memang sudah diatur dalam hidup ini semua berbeda. Ada yang miskin, ada yang kaya, ada juga sederhana. Agar satu sama lain bisa saling membutuhkan, agar roda kehidupan bisa berputar berjalan, berputar berjalan. Miskin atau kaya, tinggi atau rendah, semuanya sama di hadapan Tuhannya. Leubeh seungab dalam lagu, dalam lagu geuh leumo ducok piet seungab, ya Allah. Bukan laén deungoe mantong. Nyang keunyan maksud lôn, lôn ba kuah bunoe ngon keurupuk. Buka, wa maksud lôn. Ureuëng syik lôn nyang berbahagia. Meunyoe meunan dakwah donya pertama fashion, gaya hu. Yang kedua, dakwah donya F kedua, food, makanan. Ci teubiet u keudè na putra nyang hana teuseupôt. Burger, hamburger, kebab, hotdog. Hot panas, dog anjing, anjing panas. Meunyoe jameun takheun bada, inoe ka pisgor, pisang goreng. Bakso putra nyang hana, bakso brekele, bakso goyang lidah. Peue bakso keurupuk tapajoh lidah meugoyang. Tajak u timu na bakso blah uneuen, bék kupeugah darah teuh. Na bakso, bakso janda goyang. Kupeugah ilôn bak supir, bék kapiôh-piôh igoyang lé janda, han keureupok dakwah lé. Nyang keudua, macam nyang keuneuk peugah hana peue. Beungoh lakoe jak keureuja mita péng, woe lakoe seupôt poh 5 manoe-manoe, lheueh meugreb ho pakat jak lakoe. Jak u keudè jak mita maka, beungoh mita péng, malam pabéh. Bukan dak boleh. Pakon meunyoe keu makanan meureutoh meuploh jeuet abéh. Pakon keu sumbangan keu dakwah, sumbangan keu masjid keu that kriek teubiet. Ladôm taeu meulasah pageue lagak, dumpu lagak. Tajak bak WC, ék ka hék ureuëng peureulée lewat-lewat. Ibuti inan. Ladôm meulasah lagak, teumpat uduk lagak, taeu musala, ya Allah ya Karim. Lambang Ka'bah musala ka lagée dapu pata cok leungku. Ancô teungku. Ha, pakon lagée haba meunokong keu agama, teukriet meunyoe kong keu agama, dumpeue tatem peu a, pat nyang hana viral makanan keunan meusapak ureuëng. Watée saboh thon dua thon likot viral makanan di gampông lôn na teupeue martabak kepiting. Cukôp ngeuri ureuëng trok moto meuriti moto. Ibieng pih ipo lagot ureuëng nyan, ubé binoe bieng 60 ribée, oh, lagot cit. Ya, nyan ban lôn pareksa meunyoe keu eumpeuen teungku beujiôh geuh mita. Cinue meulasah beukah hana soe bloe. Ha, bukan, tapi keu inoe Kuta Barat ideh bak lôn. Ya, inoe insya Allah, ha, kan? Ureuëng syiek lôn yang berbahagia. Yang kedua, yang keulhée dakwah donya fun, tempat nongkrong. Kafe-kafe, rek-rek, makin siuroe makin lagak, nyo bukan? Meunyoe i Banda Aceh uroe nyoe, di setiap kafe-kafe itu dah ada tempat nyanyi-nyanyinya di depan. Nyoe hati-hati. Sehingga teuh malam pemuda gampông di kubah gampông hôi jak, yak duek bak kafe-kafe, bak rek-rek nongkrong. Ya agam ngon agam, ya inong ngon inong, lalu inong-inong agam nongkrong. Mereka haus hiburan, mereka haus karaokean. Sehingga tiep malam itu biet, mulailah majlis beuet pemuda kosong. Ka teujadi beugolam. Ini dakwah dunia. Tapakat ureuëng jak beuet nyang keujeuet, Pak Geuchik lakée meuah lôn tanggap haba droen dan gurée. Uroe nyoe ureuëng ka beu-o deungoe dakwah, khusus blah noe beu-o deungoe dakwah dari Banda Aceh keunoe, seubab le keudè kupi hôi jak. Pantai Selatan ulak ureuëng deungoe dakwah. Pakon hana keudè kupi deh. Nyang na keudè Meulaboh, Kawai 16, Putra 6, engkau na. Ureuëng meusapat peunoh bak dakwah, dan dakwah ideh jareueng ipeugah ikeue meulasah. Nyang ilôn lam buleuen sa baroesa gurée, sikureueng goe jak woe keudeh, sikureueng goe jak woe. Jareueng ipeugah dakwah bak meulasah, bak lapangan dakwah. Tarek garéh peunoh ureuëng wie uneuen. Nyan gob. Pakon hana pat mereka yang membuat mereka lalai. Tanyoe teubiet jak keudè jak nongkrong. Nyoe dakwah donya. Yang terakhir, F, filem atau media. Nyoe HP nyoe. HP. HP nyoe leubeh bahaya bak burông tujoh. Meuseuen na aneuk muda i Kuta Barat na burông sajan ni. Na aneuk inong gob teungeut lam kama, ineuk peugoe ngon sihé jih han jagai. Iteuk keumunyang dibeudôh asap. He, jén pari gunong kong gunong rutée, meusapat sigra keunoe bakée, pugoe si putri aneuk bang baka. Peuh. I putri lam kama teungeut keudroe, tapi meunyoe ngon HP nyoe jagai. Trrr, trrr. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Ngon soe ka éh? Sidroe ku, Bang. Abang i luwa ka buka jeundela. Droeneuh meugroe-groe lam kama ngon lakoe neuh. Neubeudôh poh 2 malam, neutahajud, neumeurateb ngon lakoe, meuapui nyan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam kama pih pat meugulong-gulong. Meudoa lom, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neubi beureukat tahajud kamoe, beujiôh bala bék lé trok ie raya teuka." Ie raya 2 minggu ka abéh, meunyoe ie lam kama jih sikureueng buleuen hana lé. Na keujadian na. Ka keulimong goe tamong lam kama ureueng inong, barô bosho ureueng jak seumayang suboh. Teulat iteubiet kali nyan. Poh 5 iteubiet ureueng jak seumayang suboh, keu peutra meulum-lum. Rupanya ka sigam nyan teubiet lam kama. Ipoh rot maté. Pat keujadian? Rahasia lah. Nyang peureulèe meurumpok lôn wah ban. Nyang ku Aceh uroe nyoe pui hana ulak barang. Nyang keujeuet nyoe lalée ureueng ngon HP mulai manyak. Uroe nyoe mak-mak sinyak uroe nyoe hana lé peuratéb aneuk. Culok syok lam listrik, cok HP, tiek layôn, soe kon. Piu-pin, piu-pin, piu-pin keudroe. Culok syok, dededen, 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 dededen. Mak jameun na lagèe nyan. Ho na mak jameun, pak mak jameun ho. Dan meusapat meunoe hadri tuha muda lé ka santeut hi mandum. Mak jameun, la ilaha illallah, teungeut bagang boh até mak, teungeut laju di dalam ayôn, poh sanjong rayeuk jeuet keu ulama. Mak jameun. Inoe parcok lah. Rayeuk bacut treuk SD, ka meu'en ngon game. Malah teungoh neubi bu aneuk, aneuk peutrang bak jaroe. HP, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Ka itemukan lé doktor, apabila anak kita sedang makan main HP, han iteumeung rasa lazat makanan. Nyang keujeuet han jeuet keu asoe. Ureueng inong bi meumaneuk jaroe putra. HP. Lakèe meuah nyoe mak jameun. Nyan jeuet, leh. Aneuk mamak. Ya Allah, boh idong, boh idong, ayah keuh, phép. Aneuk gudek-gudek, mak jameun. Inoe, nyan ju, nyan ju. Gas, tep-tep layar, gas, gas. Mangapuh. Aneuk ijieb susu, susu nyan hasil pemikiran ibu. Ibu meunoe tangkorak lam tép-tép layar. Teulahé aneuk. Nyoe ya, walaupun takengke, oh, nyoe. Nampo mah, alèh nyan tapeujak ka neumé SD, main game SMP, ka game online FF. Meuri nyumpom. Meuh nampo hai seuôt. Ban nyoe keujadian di Pidie Jaya, sidroe aneuk miet SMP glah lhèe, lalè lam game FF. Sehingga bak idong-dong ka meunoe jaroe, hai HP hana, tapi jaroe lagèe nyoe. Lagèe jaroe, ipeugah haba sidroe, "Beutôi lom, beutôi lom." Watèe mak kèe, "Beutôi lom," sidroe. Teumeunak sidroe. Akhirnya iba rumoh sakét umum han puléh, nyoe ka ipeuplueng u ZA untuk direhab. Tapeuék nyang muda-muda kon lé game online, judi online. Slot, chip, bermacam-macam. Maén laju meutuwah, han keuneupok meukawen. 10 juta 200, maté ka meucapai nyoe. Ya, han kaya pat na judi nyang kaya, soe peugah judi kaya hana. Nyang geukheun judi, kullu syai'in fi qimar fahuwa minal maisir. Tiap-tiap sesuatu yang ada taruhan itu judi. Meunan tersebut lam tafsir Khazin. Maka, ho ka dun lôn piôh syara meutuwah, itu dakwah gob mandum. Alèh nyan umum manusia ureueng lalè ngon aplikasi TikTok. Dari manyak sampai tuha, oke lah, SMA teungoh kuliah, teungoh dede-dede nyoe ka jeuet keu ma ureueng. Leh bak dapu ngon daster, jilbab dan sikok bagi duo, sikok bagi duo. Ya Allah, ya Karim. Ancô teuh. Leh bak TikTok gara-gara bunga mawar, gara-gara gift topi singa, rela mengombar-ombarkan aurat di media. Lôn peuingat cukak lôn. Kita hidup di zaman fitnah Dajjal. Itu baru cuplikan Dajjal, belum Dajjal. Barô bungong ijok, barô topi ijok, rela tamanoe inonton ratusan orang, rela tapleuh pakaian, rela bermacam-macam kita lakukan hanya demi gift itu, hilang kodrat iman kita. Bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Ikheun lé Dajjal, ka akui lôn Tuhan, anoe kuramah jeuet keu meuh. Karena Dajjal anoe jeuet keu meuh, ureueng maté ipeuudép. Paki takot tameuiman ngon Dajjal. Meudum uroe nyoe kon Dajjal, barô cuplikan, barô ngon singa nyang 2 juta, barô ngon bungong mawar, barô ngon topi. Rela iman kita korbankan, bagaimana kalau muncul Dajjal yang sebenarnya? Na gét deuh lam punyueng na. Bukan ndak boleh pakai TikTok, boleh. Pakai yang manfaat-manfaat. Nan deungoe, nyoe si khusus tiep uroe peuék foto-foto meujungkat keunoe, meujungkat keudeh. Asai jak pesta ka video. Video meulikot, meukeue hanjeuet meulikot. Meunyoe kon jeunah blah punggong agam. Meuri teungoh. Nan deungoe ureueng inong, ureueng inong nyang gét beurayeuk ma. Pengen tahu nggak siapa perempuan yang baik? Na pengen tahu? Geutanyong lé Aisyah. "Ya Rasulullah, siapa perempuan yang baik, ya Rasul?" Nabi menjawab, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki, merasa risih jika berada di hadapan laki-laki. Itu perempuan yang baik." Malée watée ieu lé ureueng agam dan grogi watée na ikeue ureueng agam. Nyoe bonus keu teungku-teungku dan keu muda-muda nyang galom kawin. Cara mita dara barô salah saboh lam rumpok ilong, óh ta-eu ucong dara barô nyan hai tatap mata tanyoe. Ta-eu ucong jih blang iyup nyan jeuet cok peurumoh tanyoe. Tapi ta-eu ucong jih sangak awak teuh. Peungieng bang, na utang. Ha, nyan bèk la'an keu peurumoh ka awak sampai rumoh leubeh pakek. Nan deungoe? Maka siapa perempuan yang rayeuk that malée, ibunda Nabi siapa namanya? Maka tanyoe meusti ikuti jejak Aminah ka peunah geuintat seulangké blah Abdullah. Geulakée kalon rupa Aminah, Aminah han geuteubiet-teubiet lam kama. Ha, maka ikutilah jejak Aminah sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta mempeusona, meubudi akhlak sopan ngon santôn, boh lam ôn hantom teupèh ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, Muhammadan bak Aminah. Na deungoe? Na deungoe? Nyan, ingat lôn keu tunangan Aminah tanyoe, nyoe lôn peugah bak droeneuh. Nyoe di Kuta Barat nyoe tunangan beulagée jameun. Sabab uroe nyoe tunangan ka meubeulanda siangen. Asai tunangan ka pungui, pungui likot nyan putar hana nih. Ekor. Oh, dekor. Ha. Meuseu soe meukawen, nyang agam meuseu nan nih Fahmi. Nyang inong meuseu nan jih Epi. Peugah nan F love A, peugah gambar incin. Nyan phon tok ureueng tuha na pageue chik Teungku Imum jak cak jak tiek kawe phon. Nyoe kamoe dari gampông Pulan, trok teuka keunoe Kuta Barat. Kamoe com-com bée na bungong inong lam rumoh nyoe. Cukôp meusab-sab bée sampoe ipo keudeh u Matang Geulumpang Dua. Ha, ilôn gurée watée ikheun pageue chik teuh peugah-peugah bée bungong nyang pikeran lôn. Ék mungken meubée bungong tiep malam pot ipéh-péh digam nyan. Asai ka iba ubena ranteng iwét mandum, ék mungken meubée lom bungong. Kheun ureueng meunan, "Alhamdulillah, beutôi na bungong di rumoh nyoe, cuman bungong agak pucok, péh peudong rinyun." Hana le rinyun 20 neuk, ka jeuet na woe neuk 20 neuk rinyun. Kheun ureueng Matang, "Hana peue-peue 20 neuk, kamoe ba dua neuk keu syarat peudong. Singoh teuh kamoe jak cok bueng, kamoe sak 18 neuk treuk." Ka lheueh peugah haba ureueng tuha, meubeudôh teungku agam nyan. Ah, Fahmi nyan, jak peusok incin bak Dek Epi. Ya, ya agam peusok keu inong, ya inong peusok keu agam. Beuh ka, ilôn nyang habéh lôn teupiké, ka jeuet awaknyan dua teungoh pungo cinta. Nyang tuha-tuha jih keu chik imum saban pungo ngon awaknyan cit. Han jeuet geukheun sikrek, "Eh, soe yue nyan?" "Hareuem!" Ha, nyan hai teupiké lôn. Ha, tapi mudah-mudahan keu chik inoe han trok lagée nyan. Nyoe neupeugah di Kuta Barat, nyoe tolong tegaskan keu chik, peraturannya tunangan boleh, bék sampai jak ureueng agam jak busok-busok incin hana payah hari. Nyang keujeuet Aceh Barat Bupati Tarmidi sibak agam. Begitu lantik beliau bupati, mengeluarkan statement di Aceh Barat dak boleh tukar cincin. Artinya, bék ya agam busok keu inong, inong busok keu agam, dak boleh. Maka butuh sosok pemimpin yang peduli ke agama itu butuh. Karena kekuatan itu ada di tangan penguasa, maka jadikan kekuasaannya kekuatan bagi agama. Insya Allah, teugleng agama di Aceh. Kalau semua para penguasa-penguasa yang na di Aceh mengeluarkan kekuatan mereka untuk agama, insya Allah, gét nanggroe di Aceh. Allahu Akbar. Jamaah yang dimuliakan Allah, deungoe mantong. Ka, meunyoe meunan dakwah donya, fashion, food, fun, film. Alheuh nyan, di kutika Nabi meurumpok ngon Allah, Nabi lakée idin tamong lam nuraka, jak kalon nuraka. Lam nuraka cukôp ramé ureueng inong. Ha, lagée malam nyoe. Yo tahu dia. Nabi geutanyong, "Jibril, pakon le that ureueng inong lam nuraka?" Geuseuôt lé Jibril, "Muhammad, ureueng inong dumpeue item." Meunyoe bahasa tanyoe meunoe geupeugah, Senin Kamis item puasa, Rajab puasa, Syakban puasa, Sulok item jak, nyang han item putra mita ridho lakoe. Seuôt nyan seuôt lam kawan nyan. Mak neupatéh syeuruga bak lakoe. Meuri su-su, meunan. Na jamaah lôn tuan nyang meureudu geutanyoe, "Gurée, neupeugah meuneukon surah meuapui-apui syeuruga bak suami." Lôn tanyong, "Teuma ék beutôi syeuruga bak lakoe?" Lôn tanyong balek, "Pakon Umi peugah meunan?" "Hai kon, ragu teuh, teuta eu lakoe le meuhi nuraka ngon syeuruga," geupeugah. Lôn seuôt ilôn, soe brat meuhi nuraka lakoe tanyoe ngon lakoe Asiah. Asiah soe lakoe? Fir'aun na hi nuraka? Uboe nuraka Fir'aun nyan. Ilôn teuingat saboh seujarah pageue cit na lôn watée nyan. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, teuingat that na lôn watée nyan. Peue ikheun lé Iblih? "Un, na lôn Blih. Kôb paléh kah, Un?" "Pakon kheun lôn paléh?" "Paléh-paléh lôn Iblih kuakui Allah Tuhan. Tapi paléh-paléh kah hai Un, kapeugah droe keu Tuhan han kaakui Allah Tuhan." Ihormat lé Iblih paléh Fir'aun, tapi Asiah mampu mencari ridha bang Unnya hingga Asiah jadi bidadari, teuma lakoe tanyoe Kuta Barat inoe kon Fir'aun. Iban lagak-lagak hi, walaupun wajah mencurigakan, tu nah kan? Meunyoe meunan mak mita ridha lakoe, na deungoe Umi? Ai na deungoe. Lôn peugah saboh ceurita, deungoe. Bak saboh uroe.